Bercerita malam, betusi jerita antu, ngasuh nyeregu ba baruh pun kayu. Senayau nyeregu taja enda dipeda iya sigi bisi ditu. Anang nuan nangi besampi dalam ati, anang takut anang lari, kitai semina bekunsi. Senayau nyeregu, senayau nyeregu, senayau nyeregu. Selamat malam peninga Senayau Nyeregu Podcast. Begulai baru kitai ba episod ti ke 20. Enam. Tujuh. Aduh, tujuh. Salah. Baboi. Enda ingat. Nah. Okey, jadi uh, randau kitai malam tu Yeah. eksklusif mimit. Hmm. Laban temuai kami dua iya uh, deka Minta uh, uh, privasi. privacy. Menyukur Ah, ya betul. Menyukur putih. Laban kami diri pun ketiru madah kami dah faham ke setengah orang ke bercerita tu yang ngai identiti sida dikelala orang. Betul. Jadi nadai masalah sekali ngai kita ke beluar nyin. Mm-mm. Nyema kita ka bercerita tang kita ngai mua kita ayan. Kami diri boleh uh, Boleh nutup. boleh nutup mua. Ah. Boleh blur. Ah, Kita, kena. kita uh, kena banyak, banyak, bila kita bercerita uh, ngai kita ngai pada mua. Ya betul. Okey, jadi ri episod ke-27 tu kita uh, begulai ngau temui Indo. Yes. Nama kita meda ya intro dulu. Sigi nemu. Sigi Indo. Ah, Sigi kena nemu. ya antara kebida iri nama iri dulu intro memang Ah. laki. Yes. Okey, minggu lepas kita dah ninga cerita ari Mac, Yes. From Mac ngau Jessica Armaya. Jessica Armaya. Ketiba ka feedback kita, okey Hmm, tak okey? Bukan ni. Ah, nanti nyema Hmm. kita rasa ya menyeronokkan, menyergukkan, Ah, kita boleh request part 2 hari seduai ya. betul. Nanti, nanti kami dari Rin oleh pergi Sibu, seduai yang lawak kami dari ke Kuching. Okey, laban Jessica memang menjal, Ya. minta part 2. Boleh nak mejal ya. Boleh nak mejal. Ya, kau malah nak begitu ah. Betul. Okey, jadi tanpa membuang masa. Yes. Okey, ketemu kita sekali tu kita bisik uh, Madam R bergulai Yes. dengan kita. Okey, nama berita nuan. Mana? Ya. Okey, uh, oleh aku nanya mimit ke penatai asal nuan ini? Ya, benar. Okey, penatai asal aku nasi ke orang ari Kapit. Dari Kapit. Hmm. Tapi udah kerja berkucing tu udah lama. Okey. Ah, dah 20 lebih tahun dah. Oh, Ah, lama. Kira lama udah dah. netap di Kuching lah. Oh, okey. Oh. Okey, jadi malam tu nung kak berkongsi ke berapa itik cerita Berapa ngau itik cerita? Tiga. Ah, tiga. Tiga Oh. itik cerita pengalaman aku empu lah. Oh, okey, jadi aku rasa tu apa ndak sabar Dah ini. sabar ke ni kau? Okey, jadi kita teruskan mulai ngau cerita keterubah. Yes. Okey. Aku aku cerita keterubah aku tu pengalaman kumpu. Maya aku agak bedau gawak hospital subak. Oh. Pada tahun 1990 eh 2007 ah. Okey. 2007 mayanya aku gawak hospital sebagai help desk Mm. uh, bak Faber Mediserve. Mayanya agak berapa Faber mayanya Hmm. dia tu kan udah Medicare dia tu nah. Ya betul. Uh, bak hospital Serikai. Oh. Uh, aku dah gawak dia selama 7 tahun lah. Udah Oh. gawak hospital Serikai. Mayanya aku kena shift malam. Hmm, biasa ya nanti aku shift malam sige nak kalak ke direk aku. Ah. Ah, okey. Nama kebuah aku nak kalak ke direk laban mayu tu udah nyadai uh, berlaku bakumpul lah. Hmm. Laban sepiak tu UPS nyelai na ke hospitalnya kami uh, Fabernya sige sepiak bila mayat dia. Oh. Oh. Dia nupiah kami dia ambil lah mayat. Nanti kita meda dia tu ba bas kita ba medis pun me- memang Medicare pun bak bila Nak jauh hari bila nak mayat. jauh hari bila Betul. mayat. Nang sige ya deh sepiak ya. Ti bas hospital Serikai nang dampiang mat semua bentara keluar ruang aja. Hmm. Hmm. Tu biasa aku tu bilik mayat sepiak tu malamnya tadi aku ngemai anak aku ketuai Oh. umur anak aku ketuai ternyelai sebedaunya nyelai aku lama hati aku ternyelai nah aku hati aku dian ah ngemai abang aku tu aku hati mat dah aku gapai ya Hmm. baik aku abang aku aku ngono ya Hmm. baik aku tinduak deh ngai ke dire leban pama kami help desk tu tadi sige on call malam Ya, kami ya. aja mendalam upiasnya deh ngibun Ya. upiasnya ke dire dire Ternyata malamnya aku duty, baik ku abang ngagak mah aku ngagak report semua lah. Tai ke udah request request si dari ward si dari hospitalnya tadi request. Hmm. Nya ke di di update ku memagang deh ngisi ba data semua key in semua tai. Hmm. Nak berasai jamnya tadi deh nak berasai jam lama-lama abang ku udah tinduk udah tinduk eh galik ba baru laban nya mija aku baruhnya abang ku tinduk. Ah. Hmm. Galik dia ya kedire mak ku tu tadi ngadu ku teh ketua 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 ku tu Hmm. ngaduhnya lama teh lama teh tu tu kemudian lain gaya saya saya ke bisi utai deh Eh. mansa laban aku aku mija aku di tau. Dinding te nya nya deh laban kan dinding hospital nya cermin nya sigi te nya deh nadai entu curtain nya sigi buka aku laban aku ka meda laluan jalai nya deh. Lurung ku nya tai orang ngambi mayat ke atas sigi peda iya. Orang ngirit te nya. Iya de nya tadi lain agi ngetung tuak. Berasai asai ke asai ke tinduk asai ke lelap peda ku jam pukul nyuka pukul 1 pia enda berasai deh nebal nya data ke request semalam sehari hari nya deh ari pagi sampai ke malam sigi aku nutup iya deh key in data nya ngagai komputer tadi. Pengelama tadi enda berasai pukul 1 deh nya bisi orang ngetuk pintu opis ku nya deh. Enda meh aku berasi laban biasa iya ne sigi technician deh ne sigi technician ataupun sida customer ataupun sida ari hospital nya empu ne sigi bebaju hospital attendant baju maya nya ga baju putih deh laki. Tuak iya madah ke request nama dik tanya nya kami telefon kita enda ngangkat pia ku iya deh melayu nembiak nya. Nadai ninga telefon aku ku aku nadai mindah aku mai aku tu bisi mindah mai ka keringat deh ka nganu aku. Aku tu ditu peda dep penebau ti digaga aku tu nadai angkat aku. Iya da nya tadi majak iya agi ka nganu aku deh. Nadai meda kita request enti kita request orang call aku sigi akan ngangkat ku aku. Enda kita nadai nya mah aku nurun ke baruh ku okey enda ngawa lah ku minta suri aku tu tadi deh. Laban enda ulih ngelaban ka aku amat salah kini. Walaupun aku nemu utai nya sigi nadai. Au nama ti ka request dik ku aku ngono iya. Nya iya madah paip atas ba male surgical ku iya. Bisi rusak ku iya. Bisi rusak datas iya nya ka request kami ku iya. Udah nya tadi au meh tulis. Udah nya tulis tadi. Asuh jampat adu ke te nya pia ku enggau memua ke mangah meh. Okey request meh au okey ngagai aku telefon ngagai technician aku ku aku nguna ngagai plumber aku ngasuh niki ke atas ku aku nguna. Udah nya tadi nyau meh iya niki tadi empas ke pintu. Temu ke mukai nama itu tengeringat kediri ku ati ku din. Tah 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 tengah anu enda kala aku laban pengelama udah kerja hospital enda kala orang baka nya ringat. Titih ka aku meh nya tadi. Angkat ku tadi titih ka aku iya. Enda puas ati aku tu tadi leh. Enda puas ati aku titih ka aku. Buka ku pintu. Enti kitai mensia tu bejalai lama enda pia. Laban deka niki laban tu lurung hospital deka niki ga ward nya sigi bisi jalai laluan pia deh. Laluan nya sigi peda deh iya pejalai ke atas kin. Tu nadai just a few second aja nadai eh. Datai kin poh nama tu nadai kini ke tu tadi nyampat melesap ku aku. Lain ku deh nya peda pala ku deh nyeregu. Udah nyeregu bulu ku deh nya nyadi pala ku seh oh salah tu ku ti kudin. Enda ga aku peduli enda kira tenguk jenguk aku gabang jenak enda gabang tinduk aku tu ka kemi. Tang ka kemi baka ni ku tu tadi ku ti kudin. Laban aku tadi ingat ku ti nya udah nadai deh peda deh mata tadi. Tenda liat ku ambi ku tong sampah. Lebuh tong sampah kami nya ga baka bebeledi deh. Kemi ku dia enggai keluar kin agi aku deh pintu deh kunchi dah tingat ke nya. Aku sigi udah nemu laban pala aku nya udah nyeregau bulu aku. Iya udah nya tadi empai lalu lama start baru aku tu ngadu kan nemu mimit da nya ke temu deh start. Peda aku duduk bunyi lori enta deh deh. Pak Haji indai. Nama te Pak Haji nya bisi orang parai datah tadi pia ku aku. Nya Pak Haji nya udah ngirit lori ke atas ku aku ngono iya. Berani meh aku tu niki tama pansut baru aku. Temu oh Pak Haji ku aku ngono iya ada orang ninggal kata au ada orang ke meh surgical ndai parai iya meh nya tadi ku aku neh. Nama mih iya nganu aku ku aku. Neh nemu nya apai tuai orang nya. Ka bira mati ba jaman. Oh. Ba jaman mati ba jaman nya. Nadai orang ngintu apai tuai Cina. Oh. Neh nya mih iya. Te pansut udah nya tadi nya udah iya nya ampai bedau peda ku apai aaa pak ji nya deh udah ngemai mayat ke bilik. Nemu meh ku pak ji nya menuchi mayat din deh nganti ngadu pegila nganti ku orang tengah. Aku lalu enda temu mu te nya tadi. Kingin data aku nya enda temu lalu tutup ku semua paku lalu nyaruk nyuruk ke diri empu ba baruh ba baruh mija nya begulai enggau abang ku nya tadi tinduk lalu bebungkur meh aku dia ambi aku rosary deh rosary nya semayang meh aku semayang sambil aku semayang sambil nya meh aku ke ngama paku lawang laban ingat ke niang apai suba enti dini dini deh bejalai bai ke besi engkah ba baruh panggal deh pia ku niang apai tadi bai mega empigai te nya sampi semayang tu lelelap meh aku tadi sampai ke pagi. Nya mih Oh. Engka nya becerita aku. Nya aja pengalaman pertama aku nya mayuh Pertama agi nya. ke nya. Baru Nya pertama bedau, nya. baru pertama, Hmm. bedau Ah. kedua, Au. ketiga, segmen kedua, ketiga. Ya. Au. Tapi orang. Ko kita madah orang ke gawa hospital tu sigi mayuh tetemu Ya, ga. mayuh Ukai tetemu. ukai ukai madah ukai madah ke keti keti kitai madah ukai madah ka diri ke reka asal gawa hospital ja nemu hospital nya baka nya enda ukai. Betul. Taban ku orang ke bila mayat ke baruh ke udah meh. Nya. Nya ba hospital Kuching. Oh. Mayuh ba iya hospital. So sebut nama hospital sigi menua iya. Sigi endur iya. Sigi endur iya. Ngai nyadi ke enggai kitai. Enda tua meda tadi tua ulih ngasai. Betul. Laban utai nya nur ada nur nadai. Betul. Ha, nya mayuh orang nadai pegila. Nya mayuh orang ada Ya, dia. Ya. betul. Ya, ya. Kena mansi ya. Ya, kena mansi. Okey. Okey. Sik. Ah, aku Cerita nama keterubah. nama bantal udah, tu. Aku nemu nama udah ngalih ke bantal. Nalah temu tatawih orang diri aku nantu nyamai amat tatawih-tawih orang muda. Aku nantu ke nyeling nama udah manggai panggal belakang. Okey, nya. Okey, nya cerita kita ti keterubah, Keterubah. tadi cukup nyeregu. Ya. Taja ya baka nama ya mesin gun. Ya, tapi boleh tangkap. Oh. Ulih nangkap. 2 kali 5 baka aku pengelaju oh. Saya. Oh. Sigi jaku orang kapit ke Betul. Tiga kali laju ya. Engkau engkau kai tegal tanya engkau engkau lama begulai orang kapit. Ah. Aku rasa keterubah tu orang kapit nak. Ya betul. Keterubah tu Ya, dalam betul. Orang ke bercerita, Usoi cerita nyeregu Betul. Okey. Keterubah orang kapit berani Tampil. Ya. Begulai ngau kami duai. Dalam senaya nyeregu. Nyeregu. Ya. Ya. Okey. Nya Alright. segmen keterubah. Keterubah. Okey, kita ngetu nak lama. Yes. Kita bertenang dulu. Ya. Okey, ngagai kita awak ke kita apa mengambil peluang untuk kita record down. baru, cool down baru. Cool Ceritanya down. berkenaan tadi. Ya. Ah, laban walaupun Madam Artu bercerita secara berkenyak, Au. tapi kami dua area memang boleh Boleh ngasai. ngasai. Laban keadaan gitu. Laban eh, siti area ke hospital ke. Yes. Ah. Yes. Ah, Betul. Nasib aku nadai kala cerita-cerita kat gawat hospital ni. Nak boleh aku kalau buyan baka aku tu nak boleh hari. Okey, jadi kita ngetu dulu. Yes. Lagi kita bergulai baru bahasa semantik kedua terus ke bulan kami berdalam Senayau Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kita ba dalam Senayau Nyeregu Podcast ba segmen Ti kedua. kedua. Ah, okey. Begulai kau Madam R. R. Okay, R. Alright, jadi tadi tadi ya ada berkongsi ke kisah ya agi gawak hospital Betul. suba. Nah, jadi kita ke gawak hospitalnya, nanti nyema kita mesti cerita. Ah, kita ngai mua kita ayan. Sila-silalah hadir. Ah, begulai enggau kami. Ah, nada Baru salah kedua, eh. berkongsi cerita. Kita ukai-ukai kita kat mengaibkan tempatnya. Betul. Semua sedia maklum bahawa hospital tu memang bisi utai. Mana-mana Ah, bisi. mana-mana sigi bisi. Nanti kita akan mention tempat hospital ni apa semua. Okey je nah ngawak Yeah, janji kita betul. berkongsi ke pengalaman kita dengan kami ya. Betul. Okey, jadi Madam R, are you ready untuk Ya. cerita ti kedua? Sedia. Okey, kita terus ke begulai dengan nuan. ah. Okey. Tu cerita aku kedua, pengalaman aku empu ga. Tu ba menua Kuching lah, ba tempat Kuching. Maya ba sebelah menua aku, menua aku bisnes diatu. Okey. Tempat aku bisnes diatu. Aku muka bisnes nya. Dan endur nya aku pagi lebuh biasa pagi dia laban nganjung anak aku. Agak perumah kelalu jauh ari endur kedai aku nya. Okey. Ngerumah gym, ngerumah gym ati aku laun agi sigi laun sigi nak terengkah iya ba endur anak aku gawa. Pukul 6.30 udah betulak kami sebuat ari rumah. 2.30 tadi. Ti ari nak enti enda gym tadi selamat meh. Sigi tumu aku datai ba tenya ba endur aku nya tadi. Ba endur nya enti 7.30 sigi udah setengah iya laban atas nya sigi bisi opis deh. Pukul 8 sida udah start. Pukul 7.30. Tama meh aku udah ku udah kami semua breakfast tadi dulu aku laban maya nya ga aku baru start ke muka aku deh. 3 minggu bekenya meh. 3 minggu bekenya kedai nya tadi udah dibuka aku. Gagit nya tadi. Oh, deh. Oh, ya. Laban Excited kita lah. excited amat ga aku tu tadi. Laban nya ke baru muka kedai deh. Oh, ya. Excited. Laban utai nya sigi utai kingin lama-lama-lama tu deh. Taun nya kemarin meh tu nya setahun tu dah eh tadi. Kalau excited tumu mah aku tu tadi deh laban ka ngemas utai dia ba kedai ka setting barang ku semua utai nya bedau temera magang eh tadi tumu. Nadai mah aku tu beduli ku te kenya nemu mah aku te nya sigi te bisi utai ngai nyadi tapi empai te nya. Nike mah aku ari tangga laban aku empai ka ngena lift deh. Orang nadai mayuh settle nya setengah aja. Nike tangga aku nadai orang deh. Bisi siko security nya tadi ke kayu ba luar nya. Enggau ati berani meh ku tu niki laban ke nadai nama-nama. Niki ku nengah tangga nya tadi. Tangga nya ga pia ba lantai satu, lantai satu tadi. Sambil meh aku tu main telefon deh. Aku tu sigi jari ku tu sigi enda ngeleka ke telefon deh. Meda meda cerita ba telefon, meda tituk. Meda tituk. Dinga tu shh. Ku iya ga. Enda ba ku beduli. Okey baru deh. Ngensung baru ke iya. Baka security nya ku aku. Tu tuai tu kachau dek ku aku. Enda meh ku munyi. Dah nya ngesut baru ke iya. Alu kangau ke iya nama aku. Malik aku. Malik aku. Neh nama orang tu nemu nama aku sedangkan aku nadai kala berandau enggau orang ditu ku aku. Ngau dinga aku pending laban. Tangga nya beketu deh. Tu tangga, tu ka niki ke atas kin nya ngagai aku kin. Tu bisi lurung tu. Ba baruh nya nah sigi nadai nadai orang kedai nya. Dah nadai utai agi deh. Nadai siku nadai meh orang. Baruh bisi bisi orang beniaga tengah nadai atas kami. Atas anu aku meh. Aaa kami datas dia ka lima iti ja. Susut nama te nya berasai pending aku. Sehari nya sigi agi ingat ke iya ku. Iya ngangau ke nama aku nya deh. Pala aku nyudah besai e. Puh nama pagi enda patut antu tu datai pagi ku aku. Ti peda ka datai malam ka enda patut deka ngachau ku pagi ka ku bebula deh ku aku. Agi ku ngumbai nya security tadi deh agi ngangau ke security. Nadai ga security nya tang dinga ku tadi ari lurung siti. Lurung sigi nya sigi petang lurung nya. Tilik aku nadai orang nya tilik aku niki meh aku deh laban. Kedai aku nya deh chun-chun ba pala tangga. Tenike deh munggah deh pala tangga meda meh deh kedai aku. Dia buka aku pintu semua te nya agi nya sebelum tama kedai nya sembayang dulu aku tadi eh. Dah aku sembayang semua. Enda nyamai ati ku nama ati ku tu te enda nyamai enda nyamai. Pansut baru aku tu agak jamban. Laban jamban nya tadi nyu nguing ke sepiak kin. Sepiak jamban nya nadai orang meh nya. Nadai nadai orang bisnes deh udah tutup kedai nya deh. Iya ga dinding jamban nya warna chelum. Manah udu ga dinding jamban nya deh deh warna chelum. Kemi enggai enda kemi iya ga nentu meda jamban ga. Se meda jamban sigi ka kemi ka bira mih aku deh mayuh meh penumbuh laban enda bira derumah tadi. Tai din peda ku tai ba bediri ba ba kedai. Ba kedai aya nya tadi bediri ba kedai. Ngelain iya jari ku baruh tungging iya panjai enda buat. Mata aku sepiak tajam meda nya dalam kedai. Enda patut anak petuai tu awa-awa sedangka aku aja tadi ku ati ku din. Oh, pagi tu. Pagi nya meh aku nusi kedai dini bisi au bedau si pukul 7:30 pia. Aku sigi udah datai dia aku. Nya nya aku nya aku enda percaya ke nya bisi utai nya. Laban nya pagi enda patut antu tu bisi pia. Ku jaku aku tadi. Nadai meh aku tu merani ke diri. Dalam nya enda patut ga amui nya dia. Ku ati ku din. Siko ku aja. Tang peda aku terisi nya mirah iya. Baju nya mirah deh. Iya kingat-kingat aku deh bisi Cina siku madah suba enti baju orang udah nadai nya mirah sigi dendam. Ya ya betul. Nang sengaja digari apai indai sida iya ngena baju mirah. Ngena baju mirah awak sida ngiga pembunuh. Ya betul. Nya aku ingat ke suba bisi cerita sebedau aku ngambi kedai nya suba sigi diriki ku dulu tempat nya deh. Nang sigi bisi. Laban mula nama nya utai nya tadi atas nya sigi bisi pub. Lounge bu deh indu nya mati munuh diri benung ngandung indu cina. Atas nya baru ku ngingat ku utai nya udah ku nya bepikir ku dalam jamban nya tadi deh. Mata ku tu duduk meh pelik-pelik datai ku pansut meh baruh dia ka penda. Enggai nyadi detat ga nya lebuh perut pedih deh. Ngulai te mala ga aku nilik ke atas kin deh engka nya te nyenguk aku dia. Aku ti ati tu udah takut tu. Kada ku kia ne agi enggai nyadi ga. Tat meh udah nya udah aku temu semua nya. Tilik baru ku nadai iya. Nadai iya udah nya deh. Oh kada ne tu ngangau tan lain ga tadi da baruh tadi lain suara ku ati ku din. Ku sembayang ku sembayang sembayang apai kami. Nya aja te ke sebut te ulih sebut sembayang apai kami ku udah nya. Kami memupuk. Meh aku ngadu ku utai ngemup ti nya. Mansa indu cleaner siko deh. Chun-chun iya baru nya meda iya aku tu tadi. Pengelama aku udah ngadu nanya ku ka ku aku ngono iya. Pukul berapa deh datai tadi ku aku ngono iya. Pukul 8 lalu pia, ku iya. Au ni security nya deh ku aku ni biasa pukul berapa security udah pulai ku iya laban iya ke shift malam nya tadi udah pulai dulu ku iya, iya ke nganti nya baru atai tu tadi pia ku aku. Nadai orang mengau kediri ku aja meh tu tadi ku ati ku din. Ai ku nanya an kakak nya tadi. Tanya ku baru ga enda puas ati ga aku. Ka ku aku pengalaman kita berapa lama deh udah gawa ditu pia ku aku tu deh. Setaun lebih pia pia ku iya. Nama utai deh bisi meda utai pia ku iya lalu nanya baka dia. Lalu nanya baka dia. Au lalu nanya aku. Au ka ku aku ne iya. Pagi tadi pukul 7:30 bisi orang ngangau ka aku da baruh nya. Ku aku tang ku enda enda kiruh laban enda patut bisi antu maya tu pagi-pagi. Au biasa antu datai lemai ku aku. Enda patut antu ka ngachau kitai pagi hari. Ya. Ku aku tu tadi. Tang ku ke jamban tadi ka bisi meda utai ku ba bilik uncle tu. Aku ba kedai uncle sepiak nya. Bediri indu nya cina. Aku sigi nemu nya cina laban iya ngena baju mirah. Ya ku aku. Baju iya panjai betungging iya. Ya meh nya ku iya. Selalu dipeda nya pia. Selalu dipeda kami nya pia ku nya. Nya meh cleaner nya nantu ka tumu-tumu pagi. Au. Enda udah ba aku nemu cerita badu meh aku nanya udah nya dengka nya aja meh cerita nya tadi dah au tediri meh aku udah nya tadi udah tediri tadi. Laban aku ke gagit agi bedau gagit nya tadi nadai ku kiruh ke nya eh ne pia nai ngawa meh selalu meh aku meda utai nya pia ku jaku. Uhh ngemerani kediri meh tudah aku tadi. Chun chun bisi customer ku datai ka ngaga rawatan deh. Madah ka aku ulih deh nganti aku pukul 5 pia ku iya laban aku abis kereja pukul 5 pia ku iya aku. Ulih ku aku ngenu iya. Laban aku meda kedai sepiak nya tadi. Selalu iya tutup pukul 6:40 selalu tutup. Ulih meh nya ko ti ku din. Bisi orang aku enda ke. Atai ku pukul 5:20 empai agi datai. Telefon ku ditu ku bedau ngaga parking. Iya tu tadi bedau rerigau ngiga parking baruh nya nadai nemu enu parking. Pukul 5:30 meh iya naik niki ke atas. Peda ku orang sepiak kedai ku nya tadi nyudah start betutup. Oh nadai ngawa meh enti sida ada tutup bisi customer aku tu enggau ku negi ku aku. Iya kenu aku meda utai nya tadi udah pukul 6 meh tutup eh. Ukai pukul 6 pukul 5:45 udah tutup. Au udah ngaga rata laban setiap ni kali 40 minit. Iya nya tadi udah iya temu tadi dulu meh iya tadi udah semua aku tu bedau bedau mikir ke nya tadi. Enggai aku nengah tangga laban aku udah densung ke pagi tadi. Enggai aku nengah tangga nengah lip aku. Udah aku nengah lip nya. Udah aku nutup semua nya utai udah nadai agi udah nadai udah kusung magang deh. Tilik aku ke baruh sebedau aku nurun settle nya udah setengah baru ga aaa bisi ga peda aku dia security agi bedau bayu siko security nembiak iya. Udah ngawa bisi nya ku ati ku din tekan meh aku lip. Meda telefon biasa meh aku tu tadi meda telefon tekan aku meh nya ji nya deh. Ukai mesa ga nya im nguji ke baruh kia deh ukai nya jauh tekan aku. Amat udah tekan berasai aku tu nekan ji nya tadi eh. Nama tu enda berasai. Tilik aku bedau ke api nya sekejap ja iya. Bengau pending. Sekejap aja sekelip ja mata iya nutup tenya nya. Pintu. Nama nya pintu, uh, ukai pintu, api dalam lift nya tadi. Petang. Oh parai mah aku tu negei ku. Asai ke tekemik, asai kena, asai ke tekemik, asai kena, ku ku madahka. Tapi enda lama sekejap aja. Baka nya ke semayang. Leka semayang ku tu tadi enda lah sebut ku nya. Nyu beterabur utai ke disebut ku nya tadi. Enda nemu nama utai ke disebut ku tadi. Oh enda lama tu ku ti ku dian dah ke nya. Orang ke nganti ke baruh enda nemu utai nya. Dah nya nyu tutup baru iya nya ku meda nai udah ku nekan tu tadi ji ku ti ku dian. Tetekan ku nya tekan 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 ku baru iya. Lip nya nemu dek baka ke dentak ku Rentak, nya rentak. berasai dinga ku amat amat utai nya siu ku iya baka kukut kitai ke shik nya deh nya iya oh ku ti ku din dek meh nya aku pun udah tergah baru apa kaki ku aku baka nya ke kaki ku keluar kin au tama ku pintu tadi enggai bejaku enda semua enda aku agi mikir ke nya deh lalu enda nemu meh nya tadi petuai ku. Nya nya buah pengelama-lama aku perlu pedih isi. Lalu sakit aku. Sakit ku sehari nya udah nulih buka aku kedai hari sigi. Laban aku nyu sakit deh. Engka nya sakit biasa ku ti kudin deh ngawa lah semayang ku ambi ku minyak kudus kitai nya. Semayang diri empu ngadu ke diri empu meh ku malam nya baru ku mimpi bisi orang petuai orang putus tubuh iya. Putus tubuh iya nginsut. Baka orang nginsut Oh, dia ya, peda ya. kepala aja Betul, dia betul. putuh tubuh nya minta ambi. Oh. Ah, mentua Cina. Bisi ambi mimpi ni. Ah, ambi aku. Aku Oh. ngambi mimpi nya putus pala iya deh. Ukai pala putus tubuh. Tubuh Tubuh ya. ya, Tubuh setengah, setengah au. tubuh. Setengah tubuh, Au, ya. setengah tubuh. Ngena baju tenya iya kemeja petuai nya deh. Baka baju kita nya dengka tu. Iya minta ambi ngangau. Hmm. Nya ku ati ku dia lalu jampat. Meh ku semai-semai ke ruh iya deh. Hmm. Reti iya te Make ruh iya rasa au tenang. awet ruh iya tenang. Hmm. Oh engka nemu iya ku ati ku dia engka iya nemu aku tu bisi muai enti nya ku ati ku Oh, din. ya, ya, ya. Engka nya minta semayang ke nya sida tu ka meh pansut ku ati ku din. Hmm. Ti aku heran tadi sida tu pansut waktu pagi. Oh. Nya Ya lah aku. pagi. Hmm. Nya ngasuh aku tu tadi nak percaya ke utai nya wujud. Ah. Laban nya pansut waktu pagi. Ah. Nya ku aku. Nya aku nemu nya ti ku nusi ne ge enda mura percaya. Ya, Hmm. Laban nya pagi eh nadai antu pagi pia Oh, ku oh, jaku. ya. Hmm. Ya. Ti bisi pansut pe malam pia Ya, ku malam. jaku. Hmm. Silau Lemai ni, silau hari ka. Ha, silau hari. Hmm. Nia nia dia. Bisa pansut pagi. Nya. Eh nyemunyi. Nya din. Au. Ke nya meh utai ke kunsi aku Ah, ya. ya ke cerita kedua Ya, aku ke tu. gawa ba Kuching tu lah. Au, ke ba Kuching tu Ah, lah ba utai Kuching endur tu. nya. Hmm. Hmm. Tang diatu ah, kira ke terus mengat lah. Hmm. Nyu udah teleba mungkin nya nyu udah begulai meh nya. Iya. Ah, nadai ne nama nadai ngajar mula aku aja ke nuduk ke diri empu ba dia. Ya. Ya, engka So, engka juga engka teleba. madah ke diri empu Ah, nya. nya salam perkenalan. Iya. Ah, nya masalah pengenalan deh. Hmm. Okey. Nya Jadi cerita. ah betul. Okey, jadi enti kita akan nemu Madam R tu iya bisi kelebihan lah. Ya. Iya ulih meda utai nya. Ya, betul. Laban eh, bisi kita setengah mensia tu sigi bisi anugerah nya menyukur. Ya. Kita boleh meda, kita Ya, boleh ngasai, meda, ya boleh ngasai, ya Ah. boleh ninga. boleh ninga. Ngoya tu Ya. package lengkap sekali. Ya, Boleh lengkap meda, sekali. ngasai ninga, boleh magang. Oh. Laban menyukur iya ulih muai utai nya. Hmm. Ah. Okey, sebeda beda ba. Iya pun bisi kelebihan. Aku pun bisi kelebihan. Bala bisi kelebihan. Aku nak bola masing-masing. bala kita ke kita Peding ke ah, ke bukai ke pun bukai mungkin kita- bisi lah. Ni nemu kita Hmm. bisi kelebihan Bukan kita tahu sih. ah, kita tahu share dengan kami. Ah, bukan sih. Laban u- percaya aku percaya ke orang ke bisi six sense tu Ya, yeah, lah. six sense. Ya aku boleh meda utai nya panca indera ya. Ya. Lebih tanya agi ku orang madah. Ya. Laban kita mensia tu special dicipta Hmm, oleh special. oleh Petara deh. Hmm. Setiap kita itu bisi kelebihan kita masing-masing. Ya bisi Okey. kekurangan, ya Ya bisi, bisi kelebihan. Okey. Jadi nya tadi adalah uh, Untuk segmen segmen di kedua. kedua. Ni buah macam mikrofon kami. Okey, lagi kita Begulai bergulai baru baru. ba segmen ti ketiga, Ketiga. terus ke Segmen bulan kami. penudi. Ya betul, terus ke Dalam bulan kami Sayau. dalam Senayau Nyeregu Nyeregu Podcast. Podcast. Okey, begulai baru kita berdalam Senayau Nyergu Podcast. Untuk segmen ti ke Penudi. penudi. Okey, kita udah ninga duit cerita ke dikunsi Madam R ngau kita tadi. Betul. Berkisar ke tentang ia gawak ba sepital Vital. ngau ia nuar ia berbisnes. Bisnes. Ah, tempat Segmen dia. kedua tu. Ya, Ah. tempat dirahsiakan Ya. atas sebab-sebab tertentu lah. Hmm. Okey, jadi ah, cerita ketiga tu pelabak aku ekstrim gitu. Yes. Ah, Oh, laban laban munyi ko kami dua hari tadi ia tu bisi kelebihan. Tu pengalaman yang po. Ah, tu pengalaman yang pu. Laban Yang ya. pu. Ah, Pengawak yang po. pengawak yang pu. Di mana Ah. pengawak ya ya ulih muai utai nya lah Yes. reti ya. Betul. Berkening cara yang muai lagi kita sama-sama ninga Yes. cerita Riau. Okey, jadi Nona ready? Udah. Okey, kita berengkah. Oh, cerita. Okey, ah, tu cerita yang ketiga Mm-mm. ke penudi ya meh. Ah, tu pun pengalaman aku empu juga. Ah, ah, pengalaman aku udah tahun tu termasuk eh 15 tahun udah. Oh. 15 tahun aku udah ngau uh, namanya ngadu ku teto Ah. uh, ngau secara semayang lah. Ah. Uh, uh, muai tai ke nak mana ya. Mm-mm. Hmm, tai ke nak mana secara 15 tahun. Tahun uh, maya tu tadi ba menua site, ba Mm-mm. menua orang tunggak kian deh. Ah. Tunggak ke bau tak aku ngai madah di nindunya. Mm-mm. Uh, kira privacy. Maya nya tahun 2000 2000 berapa mayanya? Tahun 2010 lah saya kontak dak 2012 nak Ah. salah ingat aku nya. Maya nya mula-mula mamat aku benuang uh, kak berjinak munyi kurang Ah. deh. Kak berjinak ngau utai berkenya. Ah. Aku bisa leader kumpul lah. Ah. Uh, laban aku, ia tadi ia ulih. nyuman ke orang tapi aku tu tadi ulih meda. Au. Aku ulih meda, aku ulih ngasai. Kira aku tu tadi mata iya meh. Au. Kira ke mata iya aku tu tadi. Kin kami nya panggilan kumbai kami panggilan pulau. Au. Pama datai mesej tadi bisi panggilan pulau. Pama sebut panggilan pulau. Emergency lah nya. Sigi nyau meh. Walaupun kereja. Tapi sebedau kami ngereja te nya tadi, nasib-nasib ga aku hari nya tadi laban ke hari lima enda makai dagin. Aaa sigi enda makai dagin. Enda nemu lah te tiba-tiba laban sebedau utai nya nyadi orang ngangau ke kami, aku sigi udah kena dulu. Udah kena dulu aku. Tu ku pedis magang. Rusuk aku pedih nemu kitai Jesus nya deh. Ditumbuk orang ba rusuk kanan. Rusuk pedih tu pedih. Sigi bisi tanda magang mirah. Amik ku gambar nyuang ku iya kakak ku aku. Sila-sila ari bulan bisi panggilan pulau tang enda nemu bila pia ku aku tu tadi. Ready aja kita aku pen ready meh ku aku laban iya udah bisi tanda deh. Mimpi aku sigi udah bisi utai nya tinggi besai utai nya. Seka nyekak aku. Enda ulih begerak asai alam mimpi nya sebedau setiga hari lah, tiga hari sebedau kami kin. Pandak ke cerita tadi kin meh kami. Malam lebuh nya bela kerja magang deh, bela kerja magang. Deriba aku sama meh nya ke macha inyi siku da si asisten kakak aku empat kami. Sigi kami empat sigi bejalai, bejalai kin. Malam laban nya sigi pengawa malam. Ya, ya, sigi pengawa malam. Penyauh-nyauh nya kin jauh ya. Ya. Mat ke bebula jauh. Penguji bisi nitih jalai. Laban nya betulak malam eh. Betul. Pukul 6 kami betulak tadi ni ke nyemakai dulu pia ku jaku ngai ke lapar laban enti lapar lagi nadai tenaga. Nadai energi. Ya, ya. Makai dulu kami. Ba uhh tunga ke tanya nya ba pasar dia deh udah kami makai semua tadi nyelai asai ati ku nama ku tu pedih amat rusuk ku aku ne kaka asai ku utai nebak ku aku tang ku udah nemu udah nemu ti ngai nyadi semayang aja meh munyi ku Melayu betawakal. Betawakal. Pia meh nya tadi udah nya semayang kin kira ba menua orang nya laban nya jalai nya. Kampung deh, deh nemu jalai orang nya tadi. Begerugu deh po ku aku. Tesat kami. Tesat kami tadi tayar kami meletup. Nah. Baka nya ke tesat, baka nya ke meletup tayar. Empai ke ngare ke datai ke din tadi. Bisi penanggul. Bisi penanggul. Ah, bisi penanggul kami tu tadi. Empai datai din tadi po. Ka telefon semua line nadai agi. Tanya siku telefon line nadai po nadai baka ni ke tu nasib. Bisi ngemai spare tadi. Nasib bisi nya udah nya ngatur ke tayar udah adu semua tadi start injin ka nya tadi deh. Udah kin oh pekeni kita ka madah kita tu laun udah laun amat nya tadi kira ka pukul 7 lebih pia meh. Sepatutnya kami datai din tadi pukul 8 nitih ke iya deh. Program nya sige pukul 8. Lama din datai din nyu tesat simpang enda nemu dini nu simpang. Ka kuntik enda ulih kuntik orang nya sigi udah nganti deh, udah nganti kami tisi jalai. Ngujung nanya nanya orang sebelah nya deh, nanya orang sebelah dini nu rumah sanu anu tu ku kami. Oh nya iya sepiak nya aja. Sedang ke nya tadi kulu kili ke mansa nya tadi. Enda meda ida tuai nya ke bediri dia nganti kami. Au. Nyu bepusin, penyauh-nyauh kami bepusin laban tu jalai lalu ukai nya ka nyadi deh biluk ke deh piak. Nya lalu lebuh bisi bam tu nya. Terpaksa mengiga jalai U-turn nya musin niki ke atas nurun ke baruh. Dai din kumbai tadi engka nya rumah tisi jalai pia ko jaku. Nemu nya nyu tama ke dalam ke dalam kin rumah kebun orang. Au ko ati ku din. Engka engka ketegal nya tadi. Madai aku ga kaka. Enti ku nemu tu damping jauh ngi nyauh tu ka laun ke tumu ge kitai tadi pia. Nyau anak anak melingah ke masa. Au anak melingah ke masa ku mai ku tadi bisi jalai pia ku jaku enda nemu iya ga madah dekat dekat ku dekat dekat meh nya tadi. Tai dian tadi enda nyamai asai ku pansut meh aku kerita pala ku nyudah asai ke pansut aja nya pansut ari kerita pala udah ngasai udah ngasai aura nya udah kuat amat aura nya deh buka aku pintu pala ku lalu niki ke atas pia meda utai ne udah datai dia iya sigi nganti au udah datas dia iya po ku aku ulih enda pia ku ati ku din tadi ulih enda metu ne agi ku ati ku din. Enda dipikir bukai enti tai nama-nama nyadi bepanggai ku Tuhan aja pia ku jaku tadi. Laban tu utai pengawa tu sigi dasuh Tuhan pia utai deka enggau gaga Tuhan. Laban ukai utai nulung pia nulung orang ke tusah pia. Nya ku ngarap ke Petara ulih te nya Tuhan ulih nulung lah Roh Kudus tu begulai enggau kami pia ku jaku mansang kin. Suh kaka dulu sa ku iya ngena ku. Uji peda deh dulu ku iya. Udah ka ku aku atas nya ku aku ngena iya atas atas bumbung ku aku ngena iya. Udah nya tama kin benung ka nyingkang ka kaki pia angat nya. Rumah nya angat. Kebun nya niki nya. Poh ku aku nulak utai nya deh. Sulu ulih enda ngasuh kami tama. Tama. Oh ya. Nulak utai nya berasai angin nya nulak kami pansut laban aku asuh ai dulu. Oh. Sida tiga ai dudi enta di belakang aku. Tama ke laban aku sambil mulut ku kimut-kimut tu tadi. Macha. Macha doa nya tadi deh tama kin. Sida sigi udah nganti bisi apai tuai siku duduk ba tisi peda aku jai mata iya merening aku deh. Tiba mata aku te tekini-kini ke tu numpu ngagai iya deh lalu diri nuju iya. Au enda bebaju iya peda aku. Nyelai enda apai tuai tu. Keti ku din baka enda setuju kami tu datai kitu. Ku kami di ku aku deh jako dalam ati. Baka kena nya nusi baru ga ku betelai baru ku enggau kaka. Ka ku aku ni. Ati-ati ka ku aku ni. Ada barang tak betul ku aku. Uh, kita cuma berpandu dengan Roh Kudus lah ku aku ni. Kita buat yang terbaik ku aku ni. Kita dah jauh bah. Datai dia aduh meh prepare semua garam semua meh. Ya, sigi ti senjata Oh, ya, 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 deh, garam tu tadi. Udah kami berdoa semua, udah semayang semua tadi. Iya ga sebedau nya sigi ciak dulu nya. Oh. Rumah nya ciak dulu semua sepiak nya ciak magang. Oh ngai nyadi tu. Aku udah ngai nyadi aku malik aku ke atas tadi deh muli laban kami ke bejalai kin. Nama ga apai tuai tu majak ngempang ku aku Oh, din. semampai meda iya. Semampai mata aku semampai meda iya Oh, ngempang deh. oh. Ngempang jalai deh. Berasai ba kakak nanya aku sapa ditegul kita tadi ku iya. Au au. Eh nah uncle iya nya duduk sia macam ni ku nak lalu ku aku. Au. Ga ku madah ah, excuse me ku aku nganu iya Au, deh au. excuse me uncle saya nak lalu ku aku minta kebenaran Au. aku tu tadi deh. Nak agi iya majak iya te nya deh. Udah nya datai kin udah riki riki oh udah semua te nya tadi sembahyang. Ka ada satu ah dekat dalam tu ku aku. Ada mayat yang masih belum dituntut, ku aku. Oh. Pia ke sebut aku tu tadi. Oh, oh. Ada mayat yang masih belum di tak mungkin sah, ku iya. Setahu aku orang rumah ini dia cakap datuk mereka dulu bumuh, ku iya. Hmm. Bumuh deh. Hmm. Bumuh. Tapi tu sudah lama meninggal 15 tahun yang lalu. Pia ku iya tadi. Oh, oh, oh. Tapi kak saya tengok dia tu masih dalam sana ku aku. Dia pakai seluar warna hijau, warna biru. Ku aku Mm-mm. tidak pakai baju. Ku aku nganu iya, nganu kakaknya Oh, tadi oh. deh. Ah tidak ada lah Aisyah kayaknya bukan dia ku iya. Ah. Iya baca kakaknya udah faham lah Ah. aku tu tadi. Dia udah sebenarnya tabur tadi sabur iya dulu aku nabur garam. Te sentang ba bilik endur iya ke nya tadi deh. Ah, ah. Siko nadai sida sebilik iya ulih tama ke iya. Ah. Oh. Ninga utai benya munyi ke iya tengah malam munyi ja utai nya bau ja asap asap kita kemenyan kitai nya deh. Ah, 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 Asal tengah malam sigi bau asap kemenyan tapi utai nya nadai orang nya dia neh. Dah kami nabur buka pintu iya tadi deh. Tama ke iya nang sigi amat bau. Ii. Bau te nya ngai nyadi disium ti te nya bau nya dia deh. Ii. Benung tabur nguat ke ati meh nya tadi deh laban sigi pechaya ke Tuhan sigi semampai enggau Ya. kitai deh. Laban eh, sigi ka nulung deh. Mm. Tabur tabur. Te benung aku ngunzai ke tabur garam nya tadi nya Ba endur utai nya tadi utai ke ditugung ke sida iya nya tadi deh. Tejam angkat maya aku deh. Aku penyu tebeleka megaram aku nya tadi tekenyit. Tekenyit meda iya angkat. Meda iya angkat. Au angkat iya lalu musin. Musin iya angkat tadi bediri lalu ka ngereja ke aku siku ku aja ke nya menyaram ku nyu tebeleka tadi. Tekenyit kakak nya kakak nya tekenyit meda sapa hal kamu ku iya anu aku. Alu jampat meh aku nabur ambi ku baru ke garam meraup ku enggau jari ku deh. Tabur ke aku baru ku deh. Ka ka depan depan ku laban iya kena meda aku ke meda tu tadi. Nyu majek au nyu majek aku tu tadi. Depan ka depan ka ku aku iya. Mana ku nya tunjuk ka aku nya alu semayang iya tadi deh. Pedih dada aku. Semayang udah semayang. Lama lama mata aku tu pejam ngai meda iya. Enda kala aku kalu takut baka nya deh. Cukup takut ku. Lalu meda iya mangah utai nya deh. Oh. Udah lalu buai utai nya udah semua tadi pulai meh nya pandak ke cerita pulai ke nya kia dia tadi udah sembayang semua tadi sembayang ke sida iya meh. Nya udah temu nya tadi becerita tadi nanya aku. Nanya sida sebilik iya deh. Baka ni chara pemarai orang tu tadi. Cuma pemarai aki kita tu tadi. Paduhal aki ke peda ku nya tadi. Iya ke dalam nya tadi, bilik nya tadi. Pemarai iya tadi deh. Iya tu tadi ngadu ke orang dibalas orang baru. Balas orang baru. Nya iya. Nya ngujung ke nyawa iya empu, dia ngambi nyawa iya empu. Ambih sida sebilik iya dambi iya. Iya kelas iya tadi, icit iya ka dambi. Enda ulih. Aa nya ngasuh iya tadi. Pia ke cherita nya. Au pia nya tadi. Enti baka nya adu meh nya buai magang putus ke magang. Utai nya tadi deh. Aa putus lalu putus ke meh nya becherita. Nya iya madai apai tuai nya sigi tejai. Enti dek kitai ka niat enda manah sigi nuju iya orang ke niat enda manah. Sigi ilmu hitam. Aa sigi nuju niat iya sigi enda manah. Iya ke kontak kita nya tadi. Icit iya. Uh, bala sepiak. Oh. Uh, bala jiran sepiak nyuna nakal deh. Oh. Nyuna nakal suba ga sebilik sida eh deh. Nyuna nakal lari, lari ga bilik sepiak. Oh, oh. Laban tu tu kebun rumah kebun deh nya. Oh. Uh, tu tadi na sigi rumah iya empu. Oh, oh. Tu nya bisi sepiak tu tadi na Bisi jauh orang lah lah. bisi orang. Oh. Uh, semampai ninga utai nak manah tu kadang bau nak betul utai nak nak manah meh. Kadang ninga orang nyerauh-nyerauh. Kita maya kita ke datai nya sigi bisi orang dia berumah nya. Nadai. Sigi kusung Sigi rumah. kusung. Au. Maya kami kia sida ke nyu dia deh. Au. Baru diau dia. Ha, nganti kami datai sida Oh. kia deh. Reti iya sigi udah lama tinggal Sigi rumah. udah lama tinggal. Au. Tapi bisi orang sepiak nya sesepiak bisi orang Au, mina au, siti au. rumah nya jadi kusung. Nak berani diau dia. Au, au. Semampai dek kacau anak mit enti tai nyabek aja aja aja. Au. Nyadi orang ke kontak kita yang tadi orang ke sepiak-sepiak nya. Ah, betul. Paduha. Bala yang empu meh nya tadi. Au, au, Bala yang empu nya tadi. Iya ke kuntik kami nya Au, tadi. au, au. Cerita tadi nya meh iya uh, pengu, uh, nama nya uh, sida yang madah tadi pemarai style baka nya. Au. Hmm. Pemuas iya tadi ne nya madah lah kami tadi ngumpul meh munyi ke nya tadi ngumpul te nya deh aba bisi te nya. Uhh bisi te disimpan ne nya deh munyi ke jaku bula ga aku sekontena put milo kitai suba. Pengaruh nya tadi enda dibuai. Sida enda berani muai te nya. Amat Enda berani muai te nya. Enda berani negu te nya utai puchung nama te nya buai meh nya tunu semua. Maya kami nunu nya kami ke meda api nya. Utai ke lain. Au, lain utai nya pansut eh. Ambil video pagi pulai nama dia bisi dia. Ambil video pagi pulai siti tadi. Nyu nama ngachau. Pulai nya ka meda pagi siti ka flashback ku jaku. Nadai. Nadai agi enda nemu nadai bukti meh nya tadi deh. Tapi mata bukai bukti nya ku jaku. Ka meda uhh baka ni gaya utai nya. Nya. Maya kita ke nunu nya bala family iya bisi agi bisi dia. Semua dia magang. Sigi dikumpul kami dia magang awak sida Maksud iya tekala nya aja lah utai nya eh maya ta nunu tapi bila utai nya video enta nadai. Nadai. Nadai Lenyau. Lenyau maya nya aja deh. Namba enda sempat pulai kami nya udah kami tembu pengawa nya tadi semua deh pulai kami kira ka pukul 2 pagi ke nya meh. Empa pengelama iya ke tusi kami ke ngadu ke nya tadi pemedis ngadu Pemedis ngadu ke nya. Tubuh ku munyi ke baka ke dipandam orang magang tubuh ku tu. Baka ke ditepan utai. Berat magang semua tubuh tang bai paksa bai pulai deh paksa bai pulai. Kami niki bukit laban nya bisi siti bukit deh sebedau nurun ngagai te nya nya lama lama. Kerita kami enda nyek ni ku deh. Niti te nya. Ukai ukai nyamai ga pengawa baka nya. Ya. Nadai enda nyamai. Enda nyamai. Tang ati kitai memang ikhlas kitai ka nulung. Ah ya betul. Aku ari mula tama nya sigi ulih kena nya aja. Nya aja tenangi kitai. Ulih kena aku kami tu legi ulih kena. Tapi ngarap ku utai tu tadi laban tu ukai Kami minta. Betul. Orang ngiga. Orang ya, ngiga. betul. Ukai kami ngiga. Ya, kelai orang dah ngiga kita reti ya. Betul-betul minta tolong oh, ya, reti kasih ya, kasih ya, sida ya, betul. Ya, tapi enggau cara ikhlas menya tadi. Ya. Puji Tuhan ya dia tu. Nyu seminggu udah nya telepon orang nya tadi agai kakak iya tadi teh. Madah ku utai nya nadai agi. Nyu udah nuchok iya berumah dia diatu. Hmm, nadai utai agi udah diberesi semua. Nyu udah di endur udah endur bala iya dia. Terus mengat lah. Nya meh. Nya munyi ku ande tadi madah kene nyebut nya aaa. Baka kitai ke uhh kerja hospital sida ambulan tu tadi datai datai baka nya. Datai baka nya kira ke ngenyit. Ngenyit. Utai nya ukai nya utai pinta. Ukai te pinta kitai ba. Kitai nangi na. Orang bisi emergency. Nya emergency utai nya. Nya kami madah panggilan pulau. Panggilan pulau. Nya meh nama-nama utai nyadi laban kitai tu keti kitai madah ne uhh bisi bisi. Bisi pro and cons iya ga kitai dalam dalam kitai beragama tu. Bisi utai ga yang nyu nadai ga utai jai dalam dunya semaya ku nyamai agi sebut ke nya deh. Jadi kitai ke bisi pengarap tu ngena cara kitai yang betul lah anang-anang menyimpang munyi ku orang deh. Laban kitai enti kitai nemu pengawa nya jai. Kira ke anang ga kitai ngereja iya deh. Tang enti utai nya sigi udah dikereja ke orang kelia-lia. Tang kitai ke ba tubuh kitai tu iya ngan nyadi dibuai kitai. Ngan nyadi kitai betemu muai murung-murung nya. Aaa nya meh kitai ngachau iya. Nya meh kitai mesti ngiga orang ke betul-betul betul-betul ulih muai. Aaa laban ngan nyadi kitai enda percaya kadan. Betul. Nya sigi asal kitai. Sigi asal kitai. Sebedau kitai bisi agama betul. Adat kitai memang adat kitai lah cara baka kitai gawai. Iya betul. Adat kitai. Tang mina diatu beza iya laban kitai nyu bisi pengarap. Bisi pengarap cara kitai. Iya lah nyu manjai tu baka kitai gawai ne. Gawai kitai tu baka kami ba rumah di rumah manjai ne ngena nampung anti. Ambi ke nya agi. Kena kitai ngemanjai ke kitai empu episode 20. 7. 27. Baka gawai kita enda. Gau enti bela kita nyambut gawai tu tadi bisi Miring. ba rumah panjai bisi miring, bisi sembiang. Sembiang. Betul. Ha, ba rumah panjai tadi. Eka ba miring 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 iya ke udah udah bisi pengarap sembiang. Iya, betul. Nya ke bebagi. Iya, kita kan jadi muai laban Ngan jadi jadi udah muai tadi. ah, penatai asal. Penatai asal kita tadi. Laban nya sigi tai pengarap adat kita. Ah, pengarap lama enda tau dibuai. Enda tau dibuai. Ah, baka nya eh baka cara kami tu tadi pun sama ga baka nya. Ah, utai tu tadi utai dasuh. Iya. Ukai tersengaja kitai tu tadi baka aku empu lah pengalaman aku empu. Aku empu pen nyu manjai kediri aku tu tadi deh. Aku empu tu tadi ukai ti dibelajar, ukai ti munyi kite nya. Sigi ari ada. Ulih meda. Ulih meda. Ba aku suba selalu danu indai aku. Ti ku madah nang kia indai ku aku bisi utai ka aku. Danu iya aku. Temai tepeda. Au. Perak belama-lama meh aku tu tadi deh. Au laban aku ngerara. Au au au. Sei ku meda ti nya negi enti ku pulai ke rumah niki rumah panjai orang deh belalai ku ba belakang iya. Au. Munyi kedai tadi nya belalai ba belakang takut. Au. Takut aku enggai deh. Au. Indai aku tadi nyungau aku takut nya tadi deh. Laban iya enda meda aku tu meda. Meda lazi. Oh, semampai danu iya belama metu udah aku tu tadi. Mm. Nya meh keistimewaan kita siku-siku. Au. Ah. Laban nya sigi ta Bisi- ari asal. Iya, bisi sebab ke kita bisi diberi kelebihan. Au, nya Ah. meh. Ya, jadi gunakanlah enti baka kita ke bisi kelebihan meda utai gunakanlah sebaik-baik. Au, nya meh. Nadai nadai nyuruh kita menyimpang. Au. Ah. Tang nya tadi meh takut. Laban meda utai nya nyunggai nyadi. Nama kebuah orang buyan selalu diberi kelebihan nya neh? Au, nya takut-takut nya anak ku sampai madah, "Dek mami, muru utai nya nama dek takut ka antu?" Laban kita empai meda ku aku. Betul. Enti kita udah meda baru, Baru kita nemu. Aku ni, ah, nya meh iya. Okey, jadi nya adalah perkongsian ari Madam R. Untuk episod ke 27 oh, ah tu seronok kita ninga. Memang special. Okey, laban tu tu baru pengalaman ya. Saya ku tau. Bedau. Asai ku mayuh pengalaman ya dalam ya muai utai nya asai ku. Ah. Ila kita ngangau baru ke ni. Yes. Ah. Kita ke minta part tu. Komen. Komen. Mayuh sudah minta part tu ah. Anang irau kita bisi orang dah akan datang Bisi. part tu ila. Akan bisi. Ah, akan Akan bisi bisi. sabar kita. Ah, Au. sabar, au. Okay, jadi uh, terima, uh, kami dua Eri deka meri Ya. yeah. terima kasih kepada Madam R laban hang datai ke terimpu begulai dengan kami dua ya. Ba dalam Senayau Nyergu Podcast. Podcast. Tajak pen mua ya di blur kan tapi kita boleh ninga ari segi randau enggau kami Ah. dua ya sangat menyeronokkan cerita di cerita Rindu kia dikongsi ninga. kia betul. Hmm. Nya kebah ku madah ya memang bisi mayuh agi pengalaman ya dalam ya muru enggau temuai utai nya tadi. Nya Ah. aku madah. Aku kadang-kadang aku madah uh, paling suka bila orang mayuh cerita pengalaman begitu. Ah, betul. Ya ukai meda uh, ulih meda, ya ulih ngasai, ya ulih ninga. Tu iya tu iya ulih muai. Ulih muai sekali. Ah. Dan nak kena main lah. Dan nak punya nyamai. Bukan nya nyamai tapi nya kelebihan. Kelebihan ya. Kelebihan. Uh. Nyusung ke pawat kami sebilik kena kena tempias. Nya kebuah kita ngaga podcast tu sebenarnya. Kena kita berkongsi ke pengalaman, kita ninga cerita, nyunda ke kita nyunda ke kita nemu nama utai ke bisi nyadi ba dalam sekeliling kita itu deh. Kita mensia tu hidup kita semua kongsi ke dunya tu sebab jaku ah. Okey, mina iya beza kita meda enggau enda meda. Nya aja. Ah, okey. Jadi ngagai kita semua ke luar nyin terus ke begulai enggau kami anang lupa like, share, follow, komen. Nah, tekan uh, tekan. Nyungai jadi jaku eh. Tekan butang loceng. Laban nyu rindu rindu ninga nya bercerita. Nyungai ririt ini. Nyungai jadi. Nyungai jadi sekali ini tu. Okey. Nya nyu bebuah mulut tu diri ngasuh kita like, share, oh. komen. Anda nak like. Tiap kali episode. Tiap kali episode. Tusun menyukut nya. Masih Nyungai kuning ada. Anda anda lupa like, komen, like, like, komen, share. Ah, leban kita ke meda uh, kami empu video tiap kali kami ngepost um, video atau ke Leban- cerita baru kita ringan-ringan kalah tangan subscribe. Ya. Anda meda aja. Laban kami tu ndak milih maya ngepost lah. Okay, Dia nak milih maya. Okay, hari 3, hari 6. Okay, ge. Dah ngejut aku dah. Ah. Nya ke penting ya kita nge-on butang loceng. Loceng. Awak kita nemu eh bisi senayau nya go Ah. ngepost. Ha, sengaja kami dua ya. nya. Ya, sengaja. Nanti kami dua nyumara 3 hari 3 ngori 6. Nyu ngantik lama kita nyu Oh, nadai kita hari kan nadai, tekan subscribe nya ya. pia. Ya. Okey. Okey. Jadi Madam R thank you so much. Sama-sama. Ngagai nuan dah Bye. boleh kami dua buat senayau nyerguk podcast. Harap ke udah tu ila nuan sudilah datang untuk untuk part ke part kedua je bukan iri aku. Aku yang iri. Enggak aku main anu iri tadi. Kedua. Part Ila- kedua ya. Ya. Okey, jadi jadi untuk Okey, kena tutup. Aku Harry. Krisna Salah. Senayau Nyerguk Podcast.